Ranek jest taki uroczy, wszystko zachwyca wprost mnie. Blask słońca raduje me oczy, nie może dzisiaj nic nam pójść źle. Ratusz już za chwilę otworzą, miasto budzi się, praca w nim wre. Dzień dobry! I wszystko gra, świat porządek swój ma. Czy coś być może źle? Jestem pewna, że nie. Ranek jest taki uroczy, wszystko zachwyca wprost mnie. Blask słońca raduje me oczy, nie może dzisiaj nic nam pójść. Rainbow Dash, to nie jest zabawne. Strasznie cię przepraszam, ale nie bardzo sobie radzę z piorunami. O! Coś mi mówi, że to nie będzie dobry dzień. Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Czuję smak, mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar. Naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc w krainie marzeń. Razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas. My Little Pony. Przyjaźń to magia. Co robisz? Co jest z twoim znaczkiem? Nie wiem, o czym ty mówisz. Robię to, co robiłam przez całe życie. Sposób na zaklęcie. Czy to niebo nie wygląda wspaniale? Co się dzieje? Wyszło z mody? Gdzie jest Rainbow Dash? Czemu nad tym nie zapanuje? Ciągle nie wiem, po co mnie obudziłaś. Uwielbiam spać w czasie deszczu. Nie chodzi o pogodę. Rarity ma znaczek Rainbow Dash i twierdzi, że Rainbow mieszka w tym domu. Coś dziwnego się dzieje. No, cześć. Wiesz, dlaczego Rarity zarządza pogodą? I co na Equestrie dzieje się w tym domu? Zwierzęta nie słuchają i mają wszystko gdzieś. Biegają w kółko cały dzień i jeży im się sierść. Ja muszę je powstrzymać, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Próbuję występować, opowiedzieć jakiś żart. W głębi jednak chcę się schować, bo mój żart niewiele wart. Ja muszę ich rozbawić, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Owoce rwać to dla mnie ból. Nie umiem orać pługiem pól. Nieważne jak się mocno staram, nic tu nie wychodzi mi. Lecz jakoś muszę dalej żyć, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Piękną suknię uszyć chciałam, ale wyszło źle. Ja trochę dzisiaj w stresie działam, więc zrozumcie mnie. Szyć muszę się nauczyć, choć nie wiem jeszcze jak. Mam taki los, obiekcji brak. W końcu znaczek mój wyraźnie mówi tak. Lubię bawić się pogodą, lecz wyrządzam koło zło. To słońcem spalę kogoś, to znów śniegiem zmrożę go. I muszę z tym żyć dalej, choć nie wiem jeszcze jak. Obiekcji brak, obiekcji brak. Los taki ma, los taki ma. Bo mój znaczek mówi tak. Bo znaczek mówi tak. W końcu znaczek nasz wyraźnie mówi tak. Niedobrze, po prostu fatalnie. Co się dzieje? O co tu chodzi? Wczoraj, kiedy brałeś jedną ze swoich kąpieli w pianie, dostałam przesyłkę od księżniczki. Droga Twilight Sparkle, zaklęcie na końcu tej oto książki to niedokończone arcydzieło Star Swirla Brodatego.
Nigdy nie zdołał go dopracować i porzucił plan. Wierzę, że tylko ty jedna możesz je zrozumieć i poprawić. Twoja księżniczka. Z jednej na drugą przenosi się los, a przeznaczenie w pojedynkę się wypełni. Ale to wcale nie ma sensu. Nawet się nie rymuje. Rzuciłam zaklęcie, żeby je sprawdzić, ale nic się nie stało. A teraz wiem, że się stało. Czar wpłynął na elementy harmonii. I teraz dziewczyny mają cudze znaczki. No to cofnij czar i po wszystkim. Och, nie można cofnąć czaru. A ten czar pamięci, którego użyłaś, kiedy był tutaj Discord? To nie ich pamięć, ale ich osobowość została zakłócona. Lek Zekory na ospę? To też nie zadziała. Wiesz, może nie będzie tak źle. Może polubią nowe życie. Nie, Spike. Nie wiedzą już nawet, kim są. Ich przeznaczenie się zmieniło. Wszystko z mojej winy. Wymyślić muszę coś, by znów odwrócić los. Jak to możliwe, jak to jest? Mały błąd, a tyle łez. To ja, to ja. Co przeze mnie, co robić teraz mam? Trzeba prędko wymyślić jakiś plan. No weź, Twilight, na pewno coś wymyślisz. To twoje przyjaciółki. Masz rację. I są dla mnie wszystkim. Przyjaciółki. Twilight? Nic ci nie jest? Wiem już, wiem co robić. Serio? Może nie zdołam im przypomnieć, kim są, ale pokażę, ile dla siebie znaczą. Odnajdą tę część siebie, którą utraciły, pomagając ukochanej przyjaciółce. Dalej, Spike! Fluttershy, czekaj! O, cześć, Twilight. Dokąd idziesz? Chcę wrócić do Cloudsdale. Nie wiem czemu, ale nie mogę nikogo rozśmieszyć. Nim pójdziesz, może byś chciała pomóc Rainbow Dash? Nie radzi sobie ze zwierzętami. Ale ja się przecież w ogóle nie znam na zwierzętach. Za to wiesz to i owo o Rainbow Dash. Wiem, że jest moją drogą przyjaciółką i zrobię wszystko, żeby jej pomóc. Na pomoc! Rainbow Dash! Tu jestem! Ratuj! Pośpiesz się, rzuć jakiś czar i ją wyciągnij. Nie, Fluttershy, ty jej możesz pomóc. Ona cię potrzebuje. Zwierzątka, możecie mnie posłuchać? Wiem, że jesteście bardzo złe i chcecie dać w kość Rainbow Dash. Ale może spróbujecie się uspokoić i chwilę odpocząć dla odmiany? O, patrzcie! Tu są pyszne, świeże liście dla was na początek. Dla was trochę chrupiących orzeszków, proszę. Może zrobicie sobie przerwę i coś przekąsicie? O, no i proszę. To z głodu byłyście zdenerwowane. O, naprawdę nie ma za co, przyjaciele. Ojej, ja przecież je rozumiem. Ja... Dziwne uczucie. Jakbym to miała robić. Moje prawdziwe ja. Moje przeznaczenie.
cieszę, że jesteś sobą. Musisz nam pomóc. Przyjaciel twój rękę poda ci, pomoże, gdy miewasz gorsze dni. Przyjaciel twój rękę poda ci, poczujesz, jak ta przyjaźń od światła śni. A, halo, czy ktoś mnie stąd wyciągnie? Rarity kłopot ma, choć stara się z całych swoich sił. Ty się na pogodzie tak znasz, pomóż jej, bo ta magia w tobie tkwi. Przyjaciel twój rękę poda ci, pomoże, gdy miewasz gorsze dni. Przyjaciel twój rękę poda ci, poczujesz, jak ta przyjaźń od światła śni. Co tu się stało? Nie czas na gadanie. Pomożesz nam? Applejack szyje sukienki. Nie ma sprawy. Applejack problemy ma. Nie umie szyć, chociaż stara się. Pomóż jej, zrób to, co się da. Działaj, bo będzie z nami całkiem źle. Przyjaciel twój rękę poda ci, pomoże, że miewasz gorsze dni. Przyjaciel twój rękę poda ci, poczujesz, jak ta przyjaźń od światła śni. Ojej, co to był za straszny koszmar? Nie, koszmar wciąż trwa. Rarity, Pinkie Pie straci farmę. Trzeba jej pomóc. Straci farmę? Nie możemy do tego dopuścić. Pinkie Pie ma problemy. Ten dzień koszmarny dla niej był. Trzeba zrobić to, co możemy. Wszystkie razem więcej mamy sił. Przyjaciel twój rękę poda ci, pomoże, że nie masz gorsze dni. Przyjaciel twój rękę poda ci, poczujesz, jak ta przyjaźń od światła śni. Jeha! I to rozumiem. Co dalej? Pinkie Pie musi wrócić i rozweselić mieszkańców. Jasne, ja to załatwię. Mieszkańcy miasteczka potrzebują cię. Markotni są, złoszczą się i mają zły dzień. Musimy jakoś pomóc im, niech uśmiech wróci tu. No a ty rozbawisz wszystkich za pomocą kilku słów. Dalej, kucyki! Chcę widzieć, jak się śmiejecie! Pinkie! Przyjaciel twój rękę poda ci, pomoże, gdy miewasz gorsze dni. Przyjaciel twój rękę poda ci, przyjaźni blask, jej czar w swoim sercu masz. A przeznaczenie w pojedynkę się wypełni. Ale zaraz, już wiem. Zrozumiałam. Wiem, jak poprawić zaklęcie. Od nas wszystkich razem, z przyjaźni i słońca, gdy znaki przeznaczenia się łączą, magia nie ma końca. Gratulacje. Wiedziałam, że ci się uda. Księżniczko, nie rozumiem. Co mi się uda? Coś, czego nikt jeszcze dotąd nie osiągnął. Coś, czego nawet Starswirl Brodaty nie był w stanie przeprowadzić, bo on nie rozumiał przyjaźni tak jak ty. Wiele się nauczyłaś tutaj, w Ponyville.
Dowiodłaś, że jesteś gotowa. Zaraz. Ale do czego? Od lat obserwuję cię. Sił masz tyle, że zadziwia to mnie. Od kiedy przybyłaś, tak wiele zrobiłaś, tak dużo przeżyłaś, do dumy ciągle dajesz powód mi. To twój czas, jesteś teraz duża i to czas, by spełnić co pisane ci. Cokolwiek wybierzesz, ja w ciebie wciąż wierzę. Masz serce tak szczere, wiele czeka cię. Przeznaczenie spełni swe. Twilight? Czy to ty? O, jakże ja nie widziałam czegoś takiego. Ha! Twilight ma skrzydła! Ekstra! Będziemy razem latać! Ależ ty jesteś Alicornem! Nie wiedziałam, że one istnieją. Impreza! Tańce! Ojej! Wyglądasz tak jak księżniczka. To dlatego, że jest księżniczką. O? Zaczekajcie chwilę! Ja? Księżniczką? Odkąd tu przybyłaś, szerzysz dobroć, solidarność, oddanie, prawość, optymizm. I rzecz jasna, masz charyzmę, jak na księżniczkę przystało. Więc nie będę już twoją uczennicą? Nie tak, jak do tej pory. Będę ci służyć radą. Lecz to my będziemy się uczyć od ciebie. Jesteś natchnieniem dla nas wszystkich, Twilight. Ale to jak to będzie? Są jakieś książki o byciu księżniczką? Na wszystko znajdzie się czas później. Zebraliśmy się tu dzisiaj, by uczcić wyjątkową okazję. Moja wierna studentka Twilight Sparkle dokonała wielu wspaniałych czynów, odkąd mieszka w Ponyville. To dzięki niej odzyskałam moją siostrę, księżniczkę Lunę. Jednak dzisiaj Twilight zrobiła coś nadzwyczajnego. Stworzyła nową magię, dowodząc tym samym, że jest gotowa, by zostać najnowszą księżniczką Equestrii. Panie i panowie, przed wami po raz pierwszy w tej roli księżniczka Twilight Sparkle. Księżniczka Twilight kroczy, o tak, o tak, raduje nasze oczy. jej blask, o tak. Jej blask, o tak, księżniczka Twilight kroczy. Hip, hura, wielki dzień, ukłońmy się. Powiedz coś, księżniczko. Och, jakiś czas temu moja mentorka, księżniczka Celestia, przysłała mnie do Ponyville. Kazała mi się uczyć przyjaźni, o którą wtedy niewiele dbałam. Lecz dziś, w takim ważnym dniu, wiem już na pewno. Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie przyjaźń z wami. Każda z was czegoś mnie o niej nauczyła i za to
Zawsze będę wam wdzięczna. Dzisiaj jestem najszczęśliwszym kucykiem w Equestrii. Dziękuję. Bardzo wam dziękuję. Twilight, taki jestem dumny. Czy ty płaczesz? Skądże znowu? Duma mi się skropliła. Żadne tam łzy. Księżniczko, brawo! Na medal ta twoja koronacja! Kochamy cię, Twilight. I ja was też kocham. Życie w Equestrii odżywa. Wszystko zachwyca wprost mnie. Znów jestem naprawdę szczęśliwa. Bo teraz nic nie pójdzie źle. Pójdzie źle. Nie będzie źle na pewno. Tak jest. Tak jest. Tak, to będzie dobry dzień. Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Master Film. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Wystąpili Dominika Bluźniak, Julia Kołakowska-Bytner, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Małgorzata Szymańska i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz.